Jauh ya po kawan. Awan nak menumbuk kan. Iya. Ndak menumbuk. Kemudian tali ajui nak sampai kiamat itu aja. Iya tali anjing ya loh. Ndak pakai tali ajui. Jelai kapuk dia tu loh. Iya kapuk. Iya. Tahan sedonya. Memang kalau mana pakai minyak. Iya pakai minyak. Nah, kalau kerusakannya nak 2.000 doh kan tu loh. Ledahnya. Berarti bisa sekali kapuk tuh setengah jam kawan. Kalau itu mesinnya kau kan getek kau. Kau lingkarannya kan 11,5 kau. Iya. Lingkaran skrunya kau. 11,5 kau. Itu 2 kapuk tuh sejam tuh. Sejam mana? 2 kapuk tuh sejam. Artinya sejam tuh sekitar 80 kiloan lah. 80 kiloan. Itu standar tuh, arti standar tuh awak nak penggasak dah. Ini bisa digas kok. Iya. Setigo ini sekepuk kok, Mak. 3 jam sekepuk kalau digas. Cuman kalau digas acok-acok banyak efeknya jerbuk ke motor bagi dan lainnya. Iya. Apa sebab kau nak rakitan? Iya. Kalau kan standar dah. Kau pasti tambah 2,5-nya. Pasti kero ya. Ini kan jadi kalau di pasokan artinya untuk 3 kapuk, beko luar dari kemampuannya beko. Iya. Meledak, wan tapi kayak jual dah. Tagak, jual belanja anak-anak kan tuh. Jadi nawan coba eko standarnya 2, sejam tuh 2 kapuk. Jam kerja 8. Kerja mana? Jam kerja kan 8 di Indonesia-nya. Nah sejam lain mah tuh mampu jalan masak. Berarti kan 7 nama tinggal lah 7 kali 2 lah. 7 kali 4 kali. Sampai balik kapuk setengah. 7,5 PK jerbot dia buat 80 lah. Lingkaran skru itu 1,5 senti. 1,5 senti. Iya. Nya seganjil ban, enggak boleh genap dah. Ini ada rasionya tuh mengapukan. Masalahnya buat sebalik. Nak mau dah. Cobalah buat sebalik. Harus juga ganjil. Anunya kok. Putaran betul ganjil kok kan mesin kan 7 PK. Enggak kalau 7,5 PK kok mah. Coba jadiin 7 apa ya, Berarti kok ada tekanan di dalam kan? Iya, ada tekanan dalam. Enggak tekanan ini mereka sampai dalam ya. Kok berarti kosong dalam kan? Kosong mereka. Itu juga mana? Kemudian itu sampai ke dalam. Berarti kok panjang sama. Iya. Nah, itu lain. Mengapa pakai kau jadi lah? Putih-putih. Artinya kan itu ketapang kan masuk. Istilahnya daun Gambir itu kan ketapang nama tuh. Ketapang masuk sih kau. Logikanya nyuputan atau nyelo. Iya. Awak ambil kau lah ya. Mangkuan tadi itu ndak barang mentak. Kemudian mengaku ada entak. Sahunya lama-lama proses. Nyumapong sih kau lah. Iya kan? Ditekan itu dia masuknya dia lihat menekannya supaya penuh lihat. Mapong tuh. Sama yo mapong ya kan. Sampai udah tuh. Jadi kau yang melo tuh kan, melo tadi. Biar-biarlah. Jadi keciuan tadi kan ada tuh serang kerja. Misalkan rantiang tuh lagi gak panjang gak full lah. Awak rantiang tuh itu lainnya. Muantak tuh kau kan ada daun pelapis itu. Itu nanti ditekan supaya cepet. Itu yang perlu kembangkan. Mantap lainnya. Lokasi barunya wan. Cara memasuknya anda agak kencang daripada wan tadi lah. Wan tadi itu tuh lebih main doang langan itu wan bisanya. Yang itu mana? Ya kecepatan masuk namanya. Yang itu lah. Nggak ada nampak doang pengembang lebih lanjut itu. Bak cara masuknya awak nak mentak dia kan itu. Tetapi tadi wan nak bara mentak lah. Iya. Nggak apa-apa dah pasti menekan di sudut. Kau pasti tuh. Itu pasti. Tapi nggak bara nggak lo ngulon tenaga.